Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер, хабарлар соонаң Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Алевтина Букванова. Маткечік — Чоғархы Киндірліг аалларның тоң хакас палаларына хакас тіліне Бондарев аалның ортымах школазында Алевтина Петровна Кайдачакова ӱгрет парча. Аның холында ӱгренчеткен олғаннар пос тіліне хынчалар, аны аарлапчалар. Алевтина Петровна ӱгретчі тоғызын сыбыра тилетче, олғаннарны марығларға тимнепче, олар анда ӧткін араласчалар, чахсы чидіглерге читчелер. Хакас тілін хайраллап халарынҷа тиксі республикада алғым тоғыс апарылчатханда, пос тілін ӱгренчеткеннернің саны чылдаң чылға хозылып ла одырча. Чоохтирға кирек, пу кирекке ідӧк хакас тіл ӱгретчілері улуғ хозым итчелер. Пӱӱнгі кӧзідібістің матыры Алевтина Петровна Кайдачакова институт тоосханнаң ала Пии аймаандағы Бондаревтегі ортымах школада хакас тілі ӱгретчізі полып, айтыс пілбин тоғыс апарча. Мин Чоғархы Киндірліг аалда тӧреем, андох ӧскем. Пу школаны тоосхам, 89 чылда институт тоозып. Вот мин пеер килгем тоғынарға. Ӱгретчі тоғызына. Но сыннаң даа мин школазар парарға сағынмаам. Школада ӱгренчеткенде, анда даа мин 10 класста театральныйзар ӱгренерге кірерге сағынғам. Анаң пастағы турға чӧр килгем. Ікінҷі турына сылтағ хайзы минің палғалыстығ нимес, аның ӱчӱн пар полбинғам. Сағынғам музыкальный училищезе парарға. Ну, иҷемнең аҷам позытпааннар андар. Анаң сағынғам, сағынғам. Пеер ле документлер пирібіскем. А школада мин хынҷаңзым русский язык, литература, хакасский язык, литература. Аннаңар пу факультетсер кірібіскем ӱгренерге. Алевтина Петровнаның прай чуртазы ӱгредіг киреенең пик палғалыс парған. Бондаревтегі школа орыс тілліг школаларның пірсі полза даа, мында Маткечік паза Чоғархы Киндірліг тоң хакас ааллардағы піліс алчатхан ӱгренҷілер хакас тілін ӱгренчелер. Тоғызына прай позын тӱгеде пирібістең парчатхан ӱгретчіні пӱӱнгі кӱнде хакас тіліне ӱгредер частар хызырылчатханы паза палаларның саны чылдаң чылға асхынах полчатханы сағыссыратча. Мин тоғынарға килгенде, пістің школада 600 пала саналҷаң. Ам пола-пола килгенде, саңай асхынах пол парды. Школа соонда, ой, институт соонда полған минің русский язык частары полғаннар, хакас тілі. Ол туста пістің олған кӧп полған класста, ам класстар прай пуралыстығ пол парғаннар. Параллелькалар чоғыллар. А ол туста ікілер параллель полҷаң, орыс клазы, хакас клазы полҷаң, хакас клазының чарылҷаңнар подгруппаларға, английский, хакас тілінге, частар кӧп полҷаңнар. Мин килгенде Нина Николаевна Сыргашева тоғынчатхан. Анаң минің соомда, мин нинҷе-де чыл тоғысханда, піс ӱгретчі килген, ӱзӧлең тоғынғабыс пір туста. Прайзына частар читчең. А пола-пола вот олғаннар асхынах полыбысхан, частар хызырылысхан, иди мин чахсханы халғам. Частар хозылбинчалар, хызырыл парған. Мының алнында тиңнестірзе, мының алнында олғаннарға турбинчалар. Мының алнындағылар табырах оңарҷаңнар, ам пол парча, иди пір полғаны частар анҷа хызырыл парған, полғаны теманы пір ле час пирілче, пір ле темаға. Даже алты класста читпинче прай теманы иртерге. Пу пістің ле нимес, ол хаҷан программаларда алыстырғлап чыхханда, піди исең кӧп школа піди кір партыр. Хаҷан чыылыссаң, исең нинҷе-де ле школада пістің хакас тілі частары хоза пирілче. А паза чоғыл, прайзының піди асхынах. И прайда ӱгретчілер анзына хомзынчалар. Саңай мындағ нандырығлығ ӱгренҷілер, кем ӱгренер сағынча, олар ла кӱстен парчалар. Амғы туста олғаннар, пістің палалар, минің палаларымны, мин санапчам, олар чахсы тіл пілчеткенге саналчалар, чахсы чоохтасчалар тілнең. Че хығырып алзалар, алар ниме хығырғанын оңар полбинчалар. Улуғ класстары піл пол халчалар, а мына пис-алты класс сидік хайдар оларның. Иҷе-пабалар прайлары палаларға хайбинчалар. Анаң килзе ибдегі тоғысты хатап класста идерге. Анзының уже тус читпин парча. Тус читпинче, олар оңарылминчатхан, пір нимені, пір абзацты ӱзер хати хығырчабыс. Че чоохтап пиріңер, ниме деңер, олар чоохтап полбинчалар пірдее. Ол пис-алты класста иди. Маткечіктің кіндірліг палалар ӱгренче, олар анда аалда ӱгренмеекче, хайди тигі, сыныхтағда тутчалар оларды. А пеер килзе, оларға пой ла пол парча. Кізі сыныхтағда тутпинча, хынза ӱгренчебіс, хынза ӱгренминчебіс. Иди арах пол парча. Пӱӱнгі кӱнде ӱгредіг кирее пір орында турбин, алнынзар ла халапча. Городтардағы паза аймахтар кініндегі школаларда компьютер технологиялары кирілчеткенде, палалар даа наа оңдайларнаң тузаланып, пос тіліне тартылчалар. Че ноға-да аалдағы школаларда наа технологиялар толдыразынаң кирілбинчелер. Бондаревтегі школа андағох оңдайларда пол парған. Мында уроктарда наа технологияларнаң алғым тузаланар оңдайлар чоғыл. Аннаңар ӱгретчіге позының методиказы пастыра пос оңдайлы ӱгренҷілерге тирең пілістер пиріп одырарына ӧӧн хайығ айландырарға килісче. Ӱгренҷілер дее ачых-чарых кӧңніліг, чахсы пілістіг ӱгретчінің уроктарына хынып чӧрчелер паза чахсы ӱгренерге кӱстенчелер. Алевтина Петровна, ол мағаа даа объяснять полча. Мин хынчам, ну, хакас тілі ӱгренерге, хакас тілінің кружогына чӧрчем. Піс анда пьесалар, ну, кибелістер ӱгренчебіс, сценка. Мағаа хайди кӧңніме кірген «Айдолай», ну, сценка. Тоня Мишакованаң Валерия Чебодаева Чоғархы Киндірліг аалдаңнар. Олар чахсы ӱгренчелер, аймах спорт кӧрімнерінең айғасчалар, ідӧк хакас тілінең прай иртірілчеткен марығларда ӧткін араласчалар. Алевтина Петровна пісті ӱгретче пис класстаң сығара. Мин сағынчам, ол мағат ӱгретче. Аның уроктары хынығ полчалар. Піс аның уроктарды хығырчабыс, прай ниме піл полчабыс. Хайдағ пілбинчебіс сӧстер, ол піске оларды объяснять пол пирче. Анаң піске пілістіг пол парча. Пістің вообще вторая половина, піс артысчабыс. И пістің кружок отдельно полча. Анда хынығ, кӧп ниме піл полчазың. Хакастарның хынығ традицияларын, обычайларын. Піс кӧп марығларда чӧрчебіс. Марығласчабыс мағат. Піс чӧргебіс Катанова. Анда піс алғабыс пір орын, пастағы орын скороговоркалардаң. Чылтызахтарда марығларда мин ал полғам ікінҷі орын. Анаң піс чӧргебіс Ағбанзар. И анда, ну, хайди тигі. Ну, анда мин финал кіріс полбаам. Мин хынчам Алевтина Петровназар чӧрерге. Анда мағат, хынығ. Меге Алевтина Петровна мағат полысча, кӧзітче, чоохтапча, хайди номы идерге, кибелістер пирче. Второй половинада піс халчабыс Алевтина Петровнаға кружоксар. Піс анда ӱгренчебіс кибеліс, чоохтар, пословица, поговоркалар. Алевтина Петровна полған на ӱгренҷізіне пар саснаң хайча. Аны ідӧк прай ӱгренҷілері аарлапчалар. Тоғызынҷы класста саңай оолағастар ла ӱгренчелер. Маткечік аалдағы паза Чоғархы Киндірлігдегілер. Олар пір чӧптіг ынағ тудынчалар паза уроктарда чахсы тоғынарға кӱстенчелер. Мин хакас тілінің уроктарға хынчам, хайди Алевтина Петровна илтче. Пос тіліме хынчам, пістің прай чӧбібісте, прайзы чоохтапча тадар тілін. Мин халындызым Владивостоктаң, ол анда чоохтапча тадар тілін. А школада піс алғыстарнаң хада чоохтапчабыс. Алевтина Петровна мині пис класстаң сығара ӱгретче. Ол мағат ӱгретче. Урокта хынығ ниме пірее чоохтапча. Пірее хомай ниме пілбес. Ол, мин аны сурапчам, ол меге объяснять пол пирче урок соонда. Ол пісті марығларға чӧрче, олимпиада пісті ниме итче. Мин хакас тілін хынчам, мин аарлапчам позым тілім. Мин чӧрем аалда Верх-Киндірлада, Алевтина Петровнада ӱгрен парим 5 чыл. Мағат ӱгретче, чахсы ӱгренчебіс. Хырыспинча, піс кӱстенчебіс ӱгренерге пос тілін. Мин пос тілімге хынчам, и всегда чоохтазам. Чуртапчам мин Кіндірліг аалда, ӱгренчем мин мында пис класстаң сығара. Кӱстенчем пос тілімні мағат ӱгренерге, пірее хайда мағат пілбинчем. Алевтина Петровна всегда меге полыс пирче прай нименең, прай объяснять пол пирче. Мин Алевтина Петровнаға улуғ алғызым читірчем. Піди мағат теманы піл полбаза, ол пісті индивидуально артысча, піс занимаемся, а анаң уже прай ниме мағат пар сыхча пістің читіре. Ибде прай пос тілінең мағат чоохтасчабыс. Пос тілін пілбезе, мин сағынчам, ол кізі саналча чӱс чох кізі. Пис класстаң Алевтина Петровнада ӱгрен парим, чахсы ӱгретче. Прям пілбин турзам, урок соонаң халчам, сурап алчам, чоохтап пирче прай, хайди ниме. Тоғызынҷы класста ӱгренчеткен Мишаков Оскар хакас тілінҷе сыныхтағны таллап алған. Алевтина Петровна Оскарны уроктар соона артызып, консультациялар иртіріп, сыныхтағларға тимнепче. Ӱгретчі Оскарнаң ам даа кӧп хоза тимнегліг тоғыстар апарарға килізер. Анаң пасха Алевтина Петровна ідӧк кружоктар пастыра ӱгренҷілерінің чайаачыларын азарға хабасча. Кружокта пис класстаң пасти улуғ класстарға теере ӱгренҷілер араласчалар. Олғаннарны Алевтина Петровна пос тіліне, культуразына, кибір-чозахтарына ӱгредіп одырча. Кружок пастыра олар кибелістер, сарыннар, тахпахтар ӱгренчелер, ойыннар, теелбектер турғысчалар. Аймах синде марығларда араласхан соонаң алҷаастарын тӱзедіп, кӧңнілерінең ӱлесчелер. Тозахтарға чӧрген кӱнімізеріміз алар. Араласхам конкурс ораторов, кибеліс чоохтаам. Анда хынығ полған, кӧр полғам, кем хайди выступать полча. Анда хызыҷах полған, ол мағат чоохтаан. Ол пастағы орынны ал полған. Минің номинацияда кӧп кізі полған. Мин ал полғам ікінҷі орын. Кибелісті мин кӱстенгем ӱгренерге, мағат выступить. Мин санапчам, кирек араласарға. Надо кӧп хати чӧрерге выступать, чтоб волноваться полбасха. Анда чарир посты кӧзіт пирерге, пасхаларын кӧр поларға, хайди чоохтапчалар. Анаң идӧк же прай, ну, ӱгреніп аларға, хайди олар чоохтапчалар. Пӱӱнгі дее ӱгренҷілері аның чолынҷа парарларына ол тың ізенче. Аның холында ӱгредіг алчатхан ӱгренҷілері пос тіліне хынчалар, аны аарлапчалар. Анзы тізең, ӱгретчі тохтағ чох тоғыс апарчатханнаң пик палғалыстығ. А олғаннарның минің ӧӧн пӧгінім позымзар нимес, мин ӧӧн пӧгінім тоғынчам, минің ӱгретчеткен палаларымның пілістері пар ползын. Вот ол минің ӧӧн пӧгінім полча. Пілістері паза тӧреен тілге хынзыннар, хыныстары читпезін. Ол ӧӧн пӧгін. Аалдағы школалардағы ӱгренҷілер наа технологияларнаң толдыразынаң тузалан полбинчатханнары хомзыныстығ. Че Алевтина Петровна Кайдачакова осхас ӱгретчі парда ізенерге халча. Олғаннар олаңай даа пирілчеткен уроктар пастыра хакас тілін мынаң мындар пӱдӧк ле хынып ӱгренерлер, пос тілін ундубин, хаҷан даа аарлап чӧрерлер. Хакасияда 100-ке чағын аймах чон чуртапча. Иң кӧп саннығлар аразында немецтер полчалар. Илбек Ада чаа пасталыбысханда, Совет Союзының устағ пастаа пістің хазнада чуртапчатхан немец кізілерін чаа полчатхан чирлердең ортых кӧзібізердеңер чарадығ сығарыбысхан. Олар Германияның чааҷыларына полыс сығарын, ыырҷылар саринзар турыбызарларынаң чочынғаннар. 24 час аразына Волга хыринда кизекте чуртаан немец кізілерін пірдее нимелерін аларға чаратпин Сибирьзер, соох чирлерзер ызыбысханнар. Пу чол Хакасиязар 10 муң азыра немец кізіні ағылған. Хакас чирінде чуртапчатхан немец кізілерінең піс удаа чоохтасчабыс. Пістің чон аразында ӧскеннері уғаа чахсы хакас тілінең чоохтасчалар, кибірлерібісті пілчелер, оларға тудынчалар. Ну, мин анда тӧреем, шын ыразах. 39 чылда. 41 чылда уже мында, мин 40 чылда уже мында не полған. А позы, ну, Піс килгеннер, килгебіс, и чахсы кізілер. Тадар кізілер, вообще-то, чахсы кізілер. Піс чуртаабыс, вообще пір дее ниме, это, аар полбаан. Харада парғабыс чӧлде. И тіпчезілер, ылғаннар, хайдар нас везут, удуруға пар апарыбысхан. Анаң килгебіс чӧлде, свет чох полған, лампа даа чоғыл. Анда даа пісті пеер ах салғанда, азых таа чох полған за пір дее ниме. Піске мында, анда прай малларны прай анда артыс салғаннар. Пеер килзе, тіпче, сілерге пирер мында. Пиргеннер, соғыбысханнар, улуғ хараа хорлап парыбысханнар. Вот, пазох пір дее ниме чох халғабыс. Анаң азыр полбин, анаң пісті детдомзар ызыбысханнар. Мин иҷем ызыбысхан андар. Минің пала полды килгенде. Чуртап парысханда хайди тура. Пістің пабам тура, тура пӱдірген. Тырбахтың чӧргеннер. Паза хайди идер. Штаннар, ничего. Чат ӱстӱнде кемге уй полған? Уй полбаан ведь. Хайдағ даа кізілерге уй полбаан. Мин позымның тілін пілбинчем мин. Тадар тілінең дее, хазах тілінең чоохтанчам. Пазох всё. Пӱӱн піс сірерні Асхыс аалда чурттығ Анна Михайловна Ултургашевадаң таныстырчабыс. Аның хыс фамилиязы Муферт. 80 час ас парған кізі 3 частығда пістің чирде пол парған. Первый майзар кӧні ат салғаннар. Анаң анда чуртаабыс. Палаҷахтардаң ойнап, тіл пілбин чітпес полды, анаң ол кічіг палалар, олардаң хада ойнап, анаң тілге тадар тілін ӱгрен парған. Анаң анда Первый майда чуртаабыс. 18 часха читіре, анаң мин, ну, пастап унаға андағ, мындағ ла тоғыстар итчем, то сушилкалар, андағ тамах аразында тоғынчам. Анаң соонаң 18 час тол парғанда, доярка полған. Доярка полғанда, Нижний Тӧӧйзар, ол тайғазар андарғы, чӱл тайғаларынзар. Анда тоғынғам. Анда тоғынғаннаң паза анаң анда танысхабыс апчағымнаң даа. Анаң киліп ағыл салған Тӧӧйзер, Нижний Тӧӧйзер. Анаң Нижний Тӧӧйде чуртап, ну, киренде чуртадыбыс, ам мында киліп алып, ам 4 чылға чит пардыбыс. Ой, 4 чыл тіпчем, 8 чыл. 8 чылға чит пардыбыс. Мында ла чуртап. А позым ам кир пардым. Туған даа чоғыл, минің пір дее туғаным чоғыл. А ол туңмам кӧзі халған, ниме, Германияда парыбысханнар ирепчі. Анда чуртапчалар. Аалап килҷең полған ол пеер. Ам 3 пе, 4 пе чыл ол парды килбин. А Оля Абаканда чуртапча, кічіҷегі саңай. А минің паза мында туған пір дее чоғыл. Палаларымнаң хада. Палалар минің пис пала. Улии Бронина дача полазар, я. Ол улии, анаң Зина, анаң Серёга, анаң Катя и Витя, самый кічіг. Анна Михайловнаның туңмазы Роза пеер килгенде 6 ла ай полған. Ікі пиҷе пабаларын кӧрерге киліспеен. А папаны анаң узаға чох апар турды, армияға апарыбысхан, так и паза килбеен ол. Паза кӧрбеем, мин аны кӧрбеем. Там мин дее чемнең. Карточказынаң на. Сірерні пеер ызыбысханнар аны трудовой фронтха, я? Я, аны сразу туда, труд армияға апарыбысханнар. Паза айланмаан ол. Анна Михайловнаның іҷезіне тың сидік полған. Холда ікі кічіг пала, оларны азырирға, тонандырарға кирек. Пастағы времяда хатығ полған айлар. Кізі таныминчазың, олар таныминча, пу кізі таныминча. Ойнирға даа, олғаннардаң хада даа ойнирға хатығ время полған айлар. Чаалаҷаңнар, хырысчаңнар. Анаң соонаң ӱгреніп парыбысханда, хада удур-тӧдір кӧрізіп, пілізіп алғанда. Ну, пастап айлар сидік полған. Мама талбахта чӧрҷең, ирелінҷең. Тіл пілбинче. Тоғынарға парча, кӧртіс пирген, хай номер тоғынарға, аны тоғын парча. А мин ӧс парғанда уже тіл прай пілчеткен. Подругалар полған. Анда тоже мағат полған мин ӧскен времяда. Пірее хати сағынған ма ол чуртаан чирзер, ол Волга хазынзар пар киле, алай чӧрген ме? Чох, ол чӧрбеен ме тіп сағынчам. А кӧс чоғыл, кӧс чоғыл тізе. Ол времяда, и ол времяда кізіні хайди-да ыспаҷаңнар андар-мындар. Хатығ тутчаңнар. Піс ам пеер майда полғабыс, постаңға кил чуртаам анда. И пірдее Асхыссар тап киле килзе чаратпаҷаңнар. Олар хайда чуртапчазың, анда ла тоғын, анда ла чурта. Ам нарынзы пол парған свобода. Хайдар хынзаң, андар парыбысчазың. А вот аннаңар, Розанаңар парыбыспаспыс Германиязар. А мама ӱрет парған кізі паза номезі. Мантох пеер майда чыып салғабыс аны. А худы, может, парыбысхан полар аның чиріндері. Иди тіпчелер анда. Сағынғаның я ол анда? Матап сағынчам. Ылғаҷаң, матап ылғаҷаң, сағынчам. Ну, прай ниме туш халған. Кискені кип-азахтаң. Чӧрібіспестер пар астын сығара. Ызығда пол парған немец кізілері хада поларға, ынағлазарға кӱстенҷеңнер. Тӧӧй чобағ хаҷан даа кізілерні піріктірче нооза. Шыро Мария полған. Ну, паза кізі чоғыл, іккелең, ікі семья. Хада полчабыс. А олар іҷеңернің, хайди-да, олар хайдағ тілнең чоохтасчаңнар? Олар іккелең постарының тілінең. Немец? Я. А мама тоже пір татар мағат истең, пілҷең. Ну, чоохтап полбаҷаң, иди, пілерін пілҷең. Казах тілі таа хомай чоохтанҷаң полған ол. Піл полбин. Тігінізі идӧк постарының тіллерінең чоохтасчаңнар. А сірерні хайдағ тілнең чоохтанарға ӱгреткеннер? А пісті хайди, піс кічіҷек тудох, палаҷахтар мындағ тиң палаларнаң хада ойнап, тіл прай тадар тілінең пол парған пістің. Казах чох полған анда ещё, пеер майда даа. Анаң соонаң кӧстеглеп килгеннер. Андағ даа сірер пурун тадар тілінең чоохтасхазар? Иң не пурун тадар тілінең, я. А мин ам постың нациязының тілін чоохтап полбассым. Только тадар тілінең мағат иди ле чоохтасчабыс. Ибде даа андағ ох. Тадарлап ла чоохтасчабыс. Тадарлап ла чоохтасчабыс, аха. А кізі кічігдең сығара хайди ӱгрен парған, вот идӧк тее парча ол. Немец чонның пасха киртініс, іҷеңер тудынған ма ағаа? А, пазырҷаң ол матап. Хыдайға пазырҷаң. А аның тілін піл полбин ох ченізім. Пілбеем ох. Сразу аның маманың холында тыңнап чуртирға киліс пирмеге. Ол времяда хатығ время, то нянькалар апарыпчалар кізіні. Анаң сығара саңай ла тадар кізілернең хада чуртаам. Анна Михайловна Муферт апсаа Прокопий Борисович Ултургашевтең 46 чыл хада чуртап салғаннар. Застой иткеннер. Сас ӱрчелер анда. Аны даа пілбинче, ылғас кирегі пастпас па? Сас ӱрче анда. Сидік полбаан, саңай пасха чонның кізізінең, тадар кізінең чуртирға. Саңай пасха хылых, чуртасха пасха кӧріс, пасха кибірлер. Прай сидік полған. Тік мин чуртирға даа сағынмаам, мин дее позым дее чоохтас, дее парбаан кізібін. Мині тудып ағып парғаннар андар. Ана кет, спин тудып анда. А мині соомҷа килҷең кізі чох полған. Соонаң на мама килген, маманы чоохтап пирче дояркалар. Аняны тут халғаннар, кил полбинча. Так, я анаң андар иди чуртап сыххам, андар чуртаам. Минің тең кізі анда, ол времядегі кізілер чоғыл даа. Хынығ чуртаан кізілер чоғыл ам. Іҷеңер сӱргінҷе кил полбаан, я? Анаң килген. Мынары пирбинче. Килген. Чалғыс нимес. Мишанаң хада килген, Розаның апчағынаң хада. Анаң мыннар пирбин, пазох суғ кизіре полған анда, тӧӧ кизіре. Анаң ол хаңаа ат кӧп алып, анда тапсап салғаннар. А мин так и киренде чуртадым анда. Анаң прайзын танысхан, мин анда прайзы таныс пол парыбысхам. Тик кӧнік парыбысхам кізі. От азырапчазар ба? Іліг тастапчазар ба? Я, прай. Прай. Отха, ниме, іліг итчебіс, отха ниме тастапчабыс, арағаа или чиҷеңге салыпча. Аны ӱгрет салғаннар полған. Иҷезі, хазиным. Ам идӧк. Тик пілчем аны. А пістің мама андағ ниме пірдее пілбеен. Олар андағ ниме итпеҷеңнер полтыр. А пуларның хазиным ниме, вот олар андағ оңдайлар, ну, обычайлар андағ, вот, тіспес пе. Отха, от инезін азырирға, іліглерге андағ. Андағ ниме ӱгрет салған. А іҷеңерді хайдағ кибір хоостыра чығыздар? Мында кізілер хайди идӧк ле. Туған чох полған пістің, так и чол. Позыбыс ла. Первомайдағы кізілер хайди итче, идӧк ле. Идӧк полғабыс. Анда улуғ кізілер пар полған, олар ниме иткеннер прай. Соседтері. Тадар оңдайынаң, я? Вот, чуртас хайди киліс парча аны. Анна Михайловна Ултургашева ой нимес ӱлӱстіг кізі. Ол ыраххы тустағы хорылыстарны пос хараанаң кӧрген, ирее чобағны ирткен. Пістің чонның чозағын чуртас тооза тудынып чуртаан, позының палаларын олох оңдайға кирген іҷе кізее пістің чонның адынаң алғыс, улуғлас ползын. Мынынаң, аарлығ кӧрігҷілер, пістің кӧзідібіс тоозылча, анымҷохтар. Таңда пісті ідӧк 9 час иртен кӧріңер.